Uy, daw gindiskusyonan man namon sa kon ngaa nag-third State of the Nation Address amo. Kay ti nagpungko siya. Ika-ano pa lang subong? Ikapila na subong nga tuig man. So, kon nagpungko siya in 2000, sige, mangkuton ta karon ni Sir John kon para sa iya, third gid man subong. O, ari na ang aton nga pinalangga nga bisita, DJ John Lioco, anay. So, sa liwat kamo nagapamati sa Radyo Opisina upod sa akon nagyun Zoila Cordero, kag upod naton subong ang aton nga pinalangga nga Executive Assistant 1. In charge sang aton nga barangay affairs. Okay na, DJ Jen. Jose Farol the third, ukon Sir Jun. Sir Jun, good morning. Yes, ma'am. Mayong aga man, ma'am, no? Panuguti anay ako nga mag-greet, no? Kay, una sa atun nga halangdon nga mayor, Doc Dennis Superficial. Sa mga, kay Vice Mayor Nong Biloy, kag sa tanan nga mga legislative staff. And, of course, sa kaimaw ko sa giya sa munisipyo, kag sa Ugyon Radyo. Kanimo, Ma'am Ugyon Zoila, and sa tanan nga staff kang Ugyon Radyo. Kag sa tulad gali, may meeting to ang ano, no, ang mga board of directors kang Liga, ang napanguluhan ni Sir Larry, dya sanda sa Liga Hall. Na-greet ta kamo, sir. Mayong aga kaninyo. Board of Directors ang ano, Sir Jun? Liga ng Barangay. Okay. Headed by Honorable Larry Giatras. Ano, ang aton nga, ano daw, naga-feedback kita. Anyway, sa aton nga mga pinalangga, good morning. Sa aton nga mga punong barangay sa nagkalain-lain nga mga kabaranggayan diri sa may Santa Barbara, sa 60 ka kabaranggayan diri sa may Santa Barbara. Good morning gid sa inyo. Sir Jun, kumusta kay man-an naton sa subong nga panahon ang aton nga tiyempo daw indi maayo? Kumusta ang imo nga paglagaw-lagaw sa aton nga mga kabaranggayan? Sa indi maayo nga tiyempo, pero maayo para sa iban, sa kanakun ti gaubo-ubo ako. Daw ginaplemas, ma'am. Ongoing ang mga, ano, ang mga naka-schedule nga project, especially ang dyan sa atun sa elementary school natun, no? Kay karaku gid kang ano dyan, kang mga ginaobra sa atun nga sports complex, especially sa atun nga ginaobra tuya, no? Ang makeshift nga classroom. Ma'am, panuguti anay ako mag-greet, no? Ang may nasumalang ako nga bisita, si Ellen May Mate, kag ang ana nga imaw, no? Daw balikbayan sa Hong Kong dya, ma'am. And then, nag-uli lang nga sa lost and found natun. Ma'am Ellen May, good morning kanimo. Sige, ma'am. Thank you. Ano gin-uli na, Sir Jun, para man nga ano naton, ma-recognize naton kon ano ginbalik niya? Yes, ma'am. Iduhol kanimo ni, ano, ni DJ Jen. Jereces. Okay, ano? This is duha ka pouch nga may sulod nga cash kag ATM. Headphone. Okay, sa diin nakit-an siya. Okay, so gin-turnover niya, nakit-an niya duha ka pouch, Sir Jun. Yes, ma'am. Nga may cash nga unod, Visa card, ATM, may headset or headphone. Nakit-an sa diin ni bangga Usting, sa may lotohan, sang kahapon, or kahapon nga adlaw. Nakit-an ni Jessen? Jessen Joy? Ay, di, ana dya. Ana dya. Amo dyan tag-iya. Sa may nakasulat. Okay. So, ginapanawagan si Jessen Joy Merar nga ang imo nga pouch ang nakit-an, kag ari diri subong sa may ISFM. So, magkadto ka diri, ang imo lang nga ihatag sa amon, syempre, ang imo man nga valid ID. Hindi man valid ID, ah. Basta ang pamatud-an mo lang nga ikaw na sa ang tag-iya sang pouch nga may unod nga cash, ATM card, Visa card, headphone. So, kabay pa nga mabatian mo kami. Kag kon sin-o man nakabati sa sini nga panawagan, kon kilala si Jessen Merar, palihog hambal sa iya nga iya nga duha ka pouch ang nakit-an, kag ari diri subong sa may ISFM. Kag thank you very much gid sa may nakakita. To continue, ma'am, no? Nakit-an dya gali kang isa ka tricycle driver nga si Ronald Sigagiora. Okay. Ang biyahe na is Poblacion, Daga, ma'am. Kag ang nagauli, amo to kay nang hambal ko nga si Ellen May Mati kita nang nagdul-ong giya, ma'am. Thank you very much sa aton nga mga honest nga mga tricycle drivers. Nga, syempre, maman-an ta, Sir Jun, hambalan naton nga may unod nga cash ang pouch, pero wala niya ginpakialaman. Yes, ma'am. Ang iban tana, kon makit-an nanda gani ang mga amo bala kadya, Sir Jun, kung kaisa makit-an mo lang sa kilid dalan, was-ag tanan-tanan, rapta, ATM card, sa pihak nga parte, ang wara sulod nga cash. Ang mga IDs nagarapta, so kapira run kita kadya makasumalang or makabaton tig balita nga amo dyan nagakaratabo kung kaisa, kung may nadura kamo nga kahita dyan, ang i-check nyo, indi ang natunga dalan, kundi sa may kanal kamo check kung sa diin nyo pamatyagan nyo nga area nahulog ang inyo nga kahita. Kay man, kung may nakakita run, bal-an ang sulod nga kwarta, ihaboy nanda ang kahita. Especially didto ya sa may, ang kilala ko man, Sir Jun, ang iyang kahita nahulog, nawasi sa bulsa na dyan sa may Merlo Street. So, nakit-an naman, pagaring was-ag run tanan ang anang nga mga cards dyan sa may kanal, maskin diin lang. Ti, hambal ko, ti ang cash diin run, ti, syempre, waay run, wagtang burangos na, wala ang cash na eh. Kang iban, ginapanghaboy sa may basurahan. Amo ra nang budlay. Yes, ma'am. Sa tienda, karaku kara gakatabo. Kay tungod karaku bala kang mga tawo nga indi mayad ang anda nga tinutuyo. Gani. Ti sa kapuraot nga panahon tulad, Sir Jun, man-an man natun, pero ang giya gani may nagasaka-saka gid, oh, tapos pan-demand sa nga pangangayo ko 50, oy, 50 gid. Ang iban tana nagahambal lang nga pwede maskin pira lang, di ba? Mga mangayo-ngayo. Pero ti may nagsaka, ti kay waay man kita ti guard, Sir Jun, ti man natun bala ma-filter kung sin-o nagasirinaka. Gulpi lang mabukas ka pertahan. Pertahan ko gid ka mambal, "Ma'am, pwede ko kapangayo 50 pesos?" Abaw, ti, okay lang. Pwede lang daa, di mambal, "Ma'am, ang nagutman ako tulad, pwede anay makapangayo, maskin pira lang." Amo ran bala. Pero kon magbukas imo ka pertahan, kay mambal nga, "Ma'am, pwede kapangayo 50 pesos? Bakal ko lang ti gatas ka bata ko." Pero waay man lang ti bitbit nga bata. Amo ran bala. Ti paano natun matud-an nga ang andang pagpangayo is actually nga gingutman gid sanda or bata na gingutman. Amo rang atun ginapaiway tulad nga hambal man gani kang atun man nga mga kasugoan, basi bala ang mga amo dya bala nga mga klase bala, Sir Jun, nga magrapta. Daw indi run dya, organisasyon run dya, hambal organisasyon run dya mo. Daw may dya run sanda kadya nga mga leader-leader para lang magpangayo-ngayo. Syempre, man-an mo man, ang human trafficking nga ginatawag bala. Di ba? So, nan, human trafficking, amo dya, ang iban kadya kananda, hindi, ang iban kadya kananda mga minor de edad pa mo, tapos ginasakit pa bala, kon waay sanda ti i-remit nga kwarta. Amo dya ang mabudlay. So, amo ran dapat i-check man sang atun nga mga alagad kang mga kapulisan natun, ang mga nagapaduro nga nagapang-ayo-ayo nga dya sa giyakan natun sa may Santa Barbara, ang atun to nga mga bilaan, mga bilaan kita na. Ang waay run gya? Ang daw waay run ko ti kabati, ma'am, nga waay run, ti mayad. Nga giya sanda. Mayad, kay waay sanda. Kabay pa. Usually, kon may dyanan ga-report ang mga taga-tienda, kara nga garilibot sanda. Mga bilaan ra, mga Badjao, nga ra mga bilaan ran. Ang Badjao, nga mga taga-Zamboanga sanda karan. So, tawag namun karan mga bilaan. Mga bilaan. So, mga Badjao. Is actually mga bilaan ran kon sa Zamboanga ka. Amo ra tawag kananda. Known sanda karan as bilaan. So, waay run sanda. Panuguti anay ako, ma'am, mag-greet dyan sa taga-tienda, no? Tuesday market day tulad. So, mauran-uranan ang panahon. So, maghalong-halong kamo kang inyo nga ano dyan, nga kaugalingun, especially indi magasto ang magkasakit, no? Kag maghalong man sa mga ano dyan, sa mga tawo nga malain, may malain nga tinutuyo, especially ang nagapangsalisi, kag mga pang-snatch dyan. Kag greet ko man dyan ang ano, ang akun nga nobya. Asawa gali, ma'am. Si Karen, kag ang mga taga-tienda dyan. Good noon kaninyo. Good morning. Kay Ma'am Karen dyan. Good morning. Kabay pa mayad ang atun nga benta tulad nga adlaw. Anyway, balik natun, Sir Jun, kay ti syempre ang atun nga mga pinalangga nga mga estudyante mabalik eskwela run sanda sa July 29. Sa tulad may Brigada Eskwela kita from July 22 kagahapon nag-umpisa, tubtob kita July 27. So, ang nagmensyonar mo, ang about sa atun nga Santa Barbara Central Elementary School, may makeshift sanda nga kwarto, anda nga sulod klasehan. So, kumusta ang sitwasyon tulad ka atun nga SBCES, Sir Jun? Naka-attend ako kang program kahapon tuya sa, ano, no, sa Santa Barbara Central Elementary School. Kag ang LGU, grabe ang suporta gid to, no. Naatupan dun, ma'am. Pero sa isa gid ka portion, ang sa front gid, ginaamat-amat nila ka concreting ang salug. Way pa ti gadingding dya, way pa ti ga-separate or ga-division sa kada classroom, no. So, ang giya tana sa side kang sa Puso, kon sin-o ang mga taga-elementarya dyan, mga alumni dyan, man-an ninyo dyan. Dyan tana sa side ka Puso, sige obra tulad ka nga, okay run ang atup. May nagaturo-turo lang iban, so, hapos lang ran siguro i-mitigate kang atun nga mga engineering kag GST kay tuya sanda. Ginaobra tulad ang, ano, ma'am, ang salug or ang ground na. So, ginatambakan tuya, aga man ko gani nga tuya pa ko kaina kay nagsilaw ako kon ano kakulangan. So, nag-coordinate ko kay Engineer Jed. So, sige obra tuya kang mga equipments kag kang atun nga GST. Pero that was yesterday, Monday. So, hopefully, matapos sa 27, kang timetable kang elementary to, dapat matapos sa 27, kay sa 29, maklase ra sanda. So, gapang-ano to, gapangdingding tulad to ang mga GST. Pero daw nakita ko daw kulang kita pa sa manpower. Kay tulad nga daan, mauran ang panahon, Sir Jun, matapos sanda dya. Pila ka bilog to nga mga makeshift nga school rooms? Daw, according kay Engineer Jed, 28 ka rooms dya mo. Kay ginbuul dya sa kilid kang oval, gin-cast dya sa kilid ka oval, kay i-develop ang oval gid, no? Or sa playground. Kag ang giya sa may prefab bala, nga naga sa likod kang, kon madumduman mo ang Maravilla compound dyan, or Maravilla residence. So, may patindugan nga building dyan. Pero ongoing ang obra. So, ang mga taga-DP kaina naka-inistorya kami ni Engineer Nanette Pangco. So, sige ang obra nanda to para nga mahingagaw obra man ang school buildings nga ran. Para kon matapos ang school building, ang sa mga makeshift, ma-transfer run tuya. So, raku man to kahapon, ma'am, nag-ano, nag-join sa Brigada Eskwela nga mga alumni, parents. So, kami sa Kabalikat tuya, ang grupo sa Kabalikat nagbulig man to, bisan paano, mga naka-clean up man to kang area. Kag kon ano mabulig, no? Pero raku gid ang buligan. Raku gid dapat mga mabrigada, kon makabulig kamo, dara kamo. Ginapangabay gid ni Engineer Jed, no? Dara kamo lugari kag martilyo nyo, kay bisan bulig-bulig lang to kang mga pangkat, kang mga bridging, kang, ano, bridging tawag natun kana, para langsangan kang mga plywood nga dingding. So, ang bulig nga kinahanglan nanda, ang maghimo tig makeshift nga classroom sa aton nga mga pinalangga nga mga estudyante. Pero gid ang hambal nanda, Sir Jun, ang Brigada Eskwela is pagpanglimpyo, pero sa aton sa may SBCS, ang ginapangayo nga bulig, amo ang construction sang aton nga makeshift classroom. So, ay, ano ginaagda or ano kay, nagapangayo gid kita tig bulig, assistance, sa kon sin-o man dyan, indi man lang gid siguro particularly sa aton nga mga ginikanan, pero sa dyan bala nga ligwa kag luyag bala nga magbulig gid sa aton nga eskwelahan, maghatag sa ila nga serbisyo, o sa aton nga mga alumni dira sa SBCS, basi pa lang, no, nga may ara sa inyo dira nga makabalo nga maghimo sang makeshift classroom. Basi magbulig-bulig lang, kwat-kwat, lagari-lagari, di ba? Basta makabulig lang, kay kinahanglan gid sa aton nga eskwelahan ang inyo nga halangdon nga bulig para man nga indi, ano bala, mapunggan or indi bala ma-delay ang pagbukas sang klase. Kay man kon, Sir Jun, kon hambalon naton ha, ang maneho, kon indi pa naton matapos before the July 29 nga pag-umpisa sa aton nga klase, ang matabo sini, wala sang classroom ang aton nga mga estudyante. Kag kon wala sa sila sa mga classroom, especially nga malain ang tiyempo, ti sa diin na lang sila, syempre, wala na kita klase. May naistorya ko nga isa ka teacher kahapon to. Daw, in kaso gid man kinahanglan may timetable gid para pwede pa man sanda kon naka-modular in kaso nga indi pa matapos by the 27th para mag-start sa 29th. Para nga indi maginutek bala, i-modular nanda. So, amo ra ang nabuul ko nga ano, daw mga opinion, suggestion nanda tuya, no? Kay ti, nami gid kon matapos dayon. So, ang alumni tuya, no? Ang mga headed by the group of Ma'am Weng Sumagaysay, Si Sir Kaloy Solinap, day Sir Sadosta, kag raku pa to mga alumni. So, gaburulig man sanda to paninlo sa isa ka section to, nga ga-beautify nanda ang isa ka section to, no? And then, kami tamun bi sa group namun sa Kabalikat, waay kami kapreparar kang food. So, nagbakal lang tamun tubig kag tinapay. So, brubhay-brubhay, tinawag da kami kay raku anda dara, may batsoy sanda dara. So, may isa pa gid ka, ana ka school or PTA siguro, isa ka bamer nga arroz caldo, ginakarga sa karito kag ilibot. Kon sin-o gusto magkaun. So, ano, nagburuligay sa tanan. Kon indi kaw kabulig sa construction, physical, kon ano man dyan nga urubrahun, mga pangtanum, may nagatao man para sa snacks or sa pagkaun, ma'am. So, although mabudlay, gatintariti, pero ang essence bala, nga buruligay. Bisan paano nakabulig kita. Kag si Mayor naglibot man tuya. Siya si Mayor kahapon, nagpasalamat man sa mga nag-volunteer sa Brigada Eskwela, no? Naglibot tana tuya sa school. Kag pagsilaw na mga project sa likod to, nga ongoing. Sige lang, kon makadalikat kami, Sir Jun, magaagto-agto man kami tuya. Kay man-an natun, indi lang SBCS sila nagapatigayon kang Brigada Eskwela. Nagkalain-lain nga mga eskwelahan, pampubliko nga mga eskwelahan natun diri sa may Santa Barbara. So, sa liwat sa aton mga pinalangga dira, basi luyag nyo magbulig, ang aton nga kinahanglan kang buligan tulad, SBCS. Kon by group sanda nga mag-agto, ma'am, coordinate sanda kay Ma'am Malones or kay Ma'am Araneta para ma-assign sanda kon diin nga area, ma'am. Man-an mo kon mag-iragto man lang kita to nga daw way takmaan kang plano kang school. So, indi ta maka-effective. Kay kon may coordination sanda kay Ma'am Principal para maman-an ta kon diin sanda i-assign, mas dasig ang ano, mas dasig kag may makita kaw nga at the end of the day, accomplishment. May accomplishment o may agi. May agi. So, kon waay man kamo ti mabulig, di ba? Pwede man kamo magdara tig pamahaw. Yes, ma'am. Pamahaw para sa tanan, di ba? Kay ti, amo ra man, ay, waay ako tig tiyempo tulad nga mag-ano, nga magbulig kaninyo. Amo lang dyan, ay padara ko para pamahaw lang dyan sa mga nagaurubra. Daw mayad-mayad gid ba, di ba? Buruligay lang kita para man dyan sa aton nga mga pinalangga nga mga estudyante, especially dira sa may SBCS. Pero antes kita magpadayon, Sir Jun, shout out lang dira sa Marina's Pansit Mall Gotohan and Eatery, kag Nicole's 888 Laundry Shop sa may NNB Building sa atubangan sang Santa Barbara National Comprehensive High School. Sa tanan-tanan dira sa inyo, sa pakaisa ko kay Rosalie Sundia, kag kay Roma dira, kay Tintin, kay Cheryl, kay Maymay, good morning gid dira sa inyo. Hopefully, okay ang mga negosyo, kag sa aton nga mga negosyante, subong kabay pa. Ay, tienda gali tala, Sir Jun? Yes, ma'am. Tuesday market day. So, kabay pa ang atun nga tienda dyan, duro man ang benta ninyo. So, maluwas kag ina sa gin-mention mo with regards sa mga nagapang-pickpocket, may dyan pa bala kita nga mga problema sa tienda natun tulad nga ginapangatubang, Sir Jun? May nakamuno nga mga naganegosyo tuya nga ang kanal, may mga portion kang kanal nga stagnant. Pero that's on, pagka nagligad bi may nag-stagnant nga area. So, ipamaan dayon sa atun market in charge. Ginaano nanda dayon, gina-mitigate nanda dayon ang problema. So, kon may dyan duman nga isa duman ka area to nga may nagbaha, kay nasupnan duman, ma'am, indi mo gid maiway kon kis-a may tawo gid nga nagahulog ka mga basura sa kanal, may mga plastic, especially the plastic, no? So, maalibyuhan dayon kang atun nga mga personnel sa tienda. Actually, na-interview ko man ang aton nga market supervisor kay Sir Edenor Sinfuegos sa nagligad, Sir Jun. So, ginhambal niya man sa aton ang pila bala ka mga ginapangatubang man nila nga problema sa may aton nga merkado publiko. So, ginatinguhaan man sang aton nga market supervisor kag mga staff dira sa may merkado publiko nga ma-mitigate nila o kon matapna man ang pila pa gid ka mga problema, Sir Jun, kay bal-an naton nga dako ang aton, malapad ang area sang aton nga Santa Barbara Public Market. Kag syempre, indi man mabantayan ang pila dira. Kay man sa nagligad to, may ara kuno may mga pangpangawat to sa mga kutsilyo to, Sir Jun, no, kamatis, o, amo na bala. Mga, di ba? Ano gid, mga stores gid ginabungkal ti kaagahon. May mga stores nga ginabungkal gid tana, mga produkto ta. Ti, dyan ka. Ang aton nga mangkot. But that was long time ago. Oh, long time ago. Ti kay amo run gid ang nagakatabo ti, Sir Jun, waay natun ginapabantayan sa aton mga katapo sang kapulisan? Or waay sa nakalibot-libot? Ang natabo kato, dya gid sa likod-likod nga portion kang tienda nga mga stalls, kiosk gid tana. Pero may suspect kamo? Amo ran, way sanda gid ti ano. May nakasugid lang nga ang ano, may sarakyan dara. Wow! Bongga. May daw minivan nga aluminum van ba, daw amo ra nabati ko to. So, So, gina-ransack nanda ang mga gagmay-gagmay nga mga stores kadya? Kay alang mga sulod na? Ano? Ang mga stalls bala dyan, ma'am, nga dagkul, mga mini groceries bala nga store nga dyayon sa Sulbod Street, kon natawag natun nga Sulbod Street ngaran dyan. Dyan kara mga dagkul nga mga store lang dyan, mga stalls, raku rang mga sulod na, groceries, raku rang tanan sulod na dyan. Daw amo ra ang na-target da. Kay kaagahun da ginahimo. Nga abi mo, daw naga-deliver lang sanda. Uy. Kali kara na tanda galing tanda galing ka pangbuul, indi nga naga-deliver. Daw indi manami ang amo kadya nga sitwasyon. So, buot hambalun, Sir Jun, ang nagahimo kadya, man-an naman ang pasikot-sikot sa sulod ka tinda. Man-an na siguro nga nabrabantayan na kon kay sin-o stall ran dyan. Especially, ma'am, daw bati ko to, correct me if I'm wrong kon may nagapamati gid man. Ang raku nga buul nanda sigarilyo. O, ti ano nanda ra? Mahal man ang sigarilyo, ma'am. Isa ka pakete, 1,000 dyan kon natulad bili. Pero ang bili natulad? Isa ka rim, sin-o gapanigarilyo? Ay, isa ka rim? Mahal dan, tama ka mahal. Ang ganda presyo na, ti kon mabuul mo ti tag sangka karton. Ay, dason gali i-warning ko nga may mga peke nga mga sigarilyo duman nga nagalusot. So, may isa kato ka negosyante sa tienda nga, I think the brand, indi lang ko maghambal ka brand, no? Ang mga high-end nga brand bala, nga mga sigarilyo, daw sa kanami gid kang pag-packing nanda. Anay nga gin-abrihan nanda kay may mabakal bala nga tingi-tingi run, by packs lang tana nga indi by rims. Kag nakit-an nanda nga peke gali. Ang anang brand daw imitation lang bala tana, ma'am. Okay. Pero ang brand niya is well-known brand man. Well-known brand. Well-known brand. Amo ran ginagamit nila karon para nga ano, para nga, tawag bala nga mabakal sa baklan ka negosyante, kay tugad, ay, dya gid nami, ay, barato gid tao na, ha. Dul-un ta dya. Kag kang pagsilaw-silaw na, daw mayad man. Gali karan, anay nga pag-abri na kang aktual nga pack, ang sulod, indi ang original nga amo ran nga brand ka sigarilyo. Okay, dyan kay si apa nagsulod dya kanakun, sila sinsanay lang kami nga duwa. Gintaw-an na ako ti Executive Order Number 34, an executive order creating the Underground Utility Cabling Task Force. So, bag-o ni siya gintukod nga task force natun, Sir Jun. Kabay pa nga mapadayon natun dya ang man-an natun ang spaghetti wires. Indi lamang gid kanatun, ha. Actually, dya sa may Pilipinas, ang nagapatigayon lang kang underground cabling, dya sa naman-an ko, ha, basi may naman-an ka pa nga iban, Cebu and Davao City. Dya kanatun, indi pa ko sure sa ano, ha. Ang mga bag-o tulad sa Megaworld, I think, daw may dyan sanda underground cabling. Indi ko sure, pwede bag-o sanda nga develop, eh. Kasi nagagamit sanda dyan. Man-an man natun nga indi manami sa atun nga mga panan-awan ang mga nagakarabit, naga-spaghetti ni bala nga mga wires natun. Basaha ang kaundan kang executive order, no? Dyan na ikaw. Informative ka na, eh. So, Municipal Ordinance Number 99, Series of 2023, providing establishment for underground cabling in the municipality of Santa Barbara. So, dyan na ikaw. So, iligaynon ko lang siguro, Sir Jun, kay man ti siyempre sa English dya. So, ang aton nga ordinansa nga ini magahatag sang mga priority programs sa may municipal government sa Santa Barbara, pinaagi sa pag-construct kag pag-institute sang underground cabling, all power cable and telecommunications networks nga maga-operate diya sa may Santa Barbara. So, isa ang aton nga station manager, Ugyon Boboy Sucaldito Jr., sa mga, ano dya gani, sa mga miyembro sang sini nga executive order. Siyempre, ginapangunahan sang aton pinalangga nga mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial. Ang co-chairman kadya is ang aton nga municipal administrator, Alfredo E. or Y. Alas-as, E ang akon nga Y. Y. Alas-as, kag ang aton nga president, Liga ng mga Barangay, Honorable Larry P. Diatras, amo ang miyembro man, si Engineer Jade Pareño, ang aton nga Municipal Planning Development Coordinator, Sir Vincent Rosaya, ang aton Municipal Treasurer, si Ma'am Rosario Ana Guaro, Municipal Assessor's Office naton, OIC Municipal Assessor's Office, Officer in Charge, sang aton nga assessor, si Ma'am Evelyn Pirote, MENRO designate Remia Cerisola, Information Officer Custodio Sucalito Jr., Senior Fire Officer 3 Christopher Rivera, Acting Municipal Fire Marshal, Engineer Mario Soriano, District Engineer, DPWH 4th District, Engineer Miguel Paguntalan, General Manager, ILECO 1, MPIW, Metro Pacific Iloilo Water Representative, kag representative from all telcos and cable networks. Actually, Sir Jun, ang aton nga ginatarget nga magbulig sa aton, amo dya sanda, ang aton nga Metro Pacific Iloilo Water naton, ang aton nga mga cable networks dya, kag mga telcos naton, kay man sanda kadya nagapamutang ka mga wires naton, Sir Jun, mo. So, ang aton kadya tinutuyo nga kon nahimo pa lang, ha, ang anda nga mga wires, ibutang na naton sa underground. I-check ko ang anang mga kaundan, kay bag-o ko lang dya nabasa. Pira dya ka page? Manami gid, ma'am. Two, three, four, Una ang safety man eh. 5, 6, 7 pages naton nga, ano gani siya, nga municipal ordinance. Actually, sang 2023 pa dya, Sir Jun, ang nagdihon kang dya nga ordinansa, o kon nag-sponsor kang dya nga ordinansa, ang underground cabling naton ti Municipal Santa Barbara, is actually nga aton nga pinanhig, ang Sangguniang Bayan member, si Honorable Neil Superficial. So, siya kadya ang nagdihon kang amo kadya nga programa, kay siya ang aton ni, ano gani na, chairman sa, daw hindi ko magsala, sa aton nga infrastructure. So, siya ang chairman sina da. So, siya ang nagdihon sang sini nga programa. Check nato, programa. Ordinansa, gani, sorry, sa aton nga ordinansa with regards sa underground cabling naton. Nami ran, ma'am. Kay, I don't know kung ang scope siguro basi unahan lang nanda ang poblasyon. Kay kung sa barangay daw tama pa makapalisod. But at least maamat-amat. So, nagtukod run sanda, Sir Jun, kang andang task force about kadya. So, syempre, kung pagtukod mo sa task force, plano run kadya dason, Sir Jun, mo? Together with the telcos, together with the MPIW cable networks naton. Sanda kadya, kanang nagligad nga tuig, to nag-meeting run sanda kadya with regards kung ano himuon nanda sa underground cabling together with other representatives man, Sir Jun, sa mga engineers man naton. Daw nag-public hearing run sanda kadya with regards kadya para man nga ma-implement run naton sa may Santa Barbara. So, si Mayor Dennis, actually, proactive gid dya nga kinahanglan naton nga mag-underground cabling dya sa may Santa Barbara. So, check naton, ha. Nami gid naman mga, ano, nga ordinansa. Very, very good gid dya, Sir Jun. So, ang aton nga implementing offices, ibasahon ko lang para maman-an naton kung ano bala ang aton nga mga, ano dya, ang aton nga mga role sa aton nga mga naglain-lain nga mga miyembro sang task force naton sa amo dya ang underground cabling naton nga executive order. So, ang aton nga Municipal Engineer's Office, sila ang maga-issue sang road right of way clearance. Kung sa diin nga mga streets ang pagakalkalun, Sir Jun? Ano nga tawag karan? Pagakalkalun gid man. Pagakalkalun para nga pagbutang sang aton nga mga electric naton nga dya, telecommunication wires, cable, magluwas gid lamang sa may national naton nga roads, which is under the direct jurisdiction sang aton nga Department of Public Works and Highways. Kag sila man ang maga-issue sa mga notice for failure to remove idle poles. Ang mga wala na bala ginagamit nga mga poste-poste naton, mga wires, cables, kag mga overhead line accessories within appropriate period as prescribed under this ordinance. So, sila ni ang tanan-tanan nga mga issuance sa mga May share lang ko kanimo, no? Go ahead, Sir Jun. Kundi may mga area pa tulad nga needs kang mga maintenance. So, kung kis-a magtambak kami kang mga graveling sa barangay or near poblasyon lang gani, rake kang internet cable. Nan. Nga tawag nanda nga fiber optics. Kanubo pamutang da. Ti bisan kasalawid ang dump truck. Kasalawid ang dump truck, ulo ka grader, ang atop ka grader naton, backhoe. Kay kanubo, ang gakontrata bala, this is my side comments, no? Ang gakontrata bala ka mga panaked kang sa cable nga dya. Gadali lang tanda nga mataw-an sanda komisyon or payment kay nakataked sanda kay pira ka balay sa isa ka adlaw. Pero way nanda na-see to it nga ang cable nanda tama kanubo. Which is nga, kag isa pa, way man sanda gawad, that's according sa one time kay Engineer Raspe, way man sanda gawad kang ang permit sa engineering, which is kung magawad sanda, nataw-an sanda karan kang clearance. Clearance, kag kung ano kanubo ang ma-cross across the street bala, ma-cross nga mga kable nanda across the street. The usual ang makita ko, that's telephone and the internet cable. Ang mga ana tana kang ILECO, tag-as run tana, PLDT, tag-as tanda dun. Pero may dyan gid tana nga daw kapadali lang anda contractor. That's usually sa mga internet. Nubo pamutang da. Ti kung isa masalawid dun sa barangay, ti yawan naman si barangay opisyal to kapangsabit-sabit kay mareklamo to ang panimalay na, o, dura signal namun, utod kable da. Ti, amo ra ni. Manawag ra man sa kung ano nga cable nga company ra. Ano, nautod or nasalakay na, ang term is nasalakay na. So, amo ra gani akun sa June pagpatakud ko man kang akun nga internet. So, man-an ko run kung ano, nga kapira run ko magpatakud kang internet ko mo. So, man-an ko run proseso nanda. So, syempre, may ang telecommunication to nga contact. Pero, ang tawo gali nga nagapanakud nga sa June, daw outside bala. Contractor lang nanda ran. To hindi bala gid sa kananda nagaobra. So, magluwas ka nagbayad ka to sa may telecommunications company, matao ka pa gid sa may nagaobra nga ran para bala nga madasig ang anda nga pagtakud, Sir Jun. Kay kung hulatun mo tuya ang sa may kumpanya nga magtakud kani mabuhayan. So, kinahanglan to may itao ka bala sa mga nagatakud nga ran nga para nga isa lang ka oras, tapos dun. Kung nagadali ikaw, amo ran bala, nagbayad takun to mga tip, ah. Gatao lang ka tip. To nagbayad takun to tig 1,200 mo. Para lang bala madasig. Kay syempre, ang akun nga pinalangga nga bata, need na gid ang internet. Te, actually, nakatakud lang ko tig internet kang nagligad. Pero, naano bala ko, Sir Jun, nga permi lang naga, ano gani na? Ga-lag. Permi lang naga-lag, hindi ko man magamit. Daw may, ano bala, daw may cap bala sanda nga every 15 days, amo karan nga bulan, ang imo nga, for example, 16 to 30, hindi mo run magamit ang internet mo, mahinay run, magamit mo lang tana kung, for example, first day, dangat sa 15th day. Pag 16th day to 30th day, hindi run tana manami ang imong koneksyon. So, amo ran nga ginpa-cut ko ang akun mismo sa akun nga ngaran, kag nagpatakud ako kang ana ngaran sa bata ko, although nga ako sa gihapon nagabayad. Pero ginpangaran ko sa bata ko, which is unlimited run nga data ang ginpatakud ko. So, amo ran, so kung kamo dyan nga may inyo nga internet nga naga-lag every 16th to 30th of the day, every month, pa-check nyo kay may mga cap sanda karan, Sir Jun, mo, nga ang imo gali ti imo nga gamit, dangat lang sa first day, dangat lang sa 15th day nga manami ang signal. Pag 16th to 30th day, hindi na manami ang signal. So, kinahanglan mag-unlimited ka. Pero syempre, mahal man ang baydan mo. Pero, ang ano lang kadya, ang downside na, kay hindi ko man kinahanglan ang landline sa balay. Kay di, syempre, may mga cellphone man kita, may mobile phones man kita for, ano na, for contacting, di ba? May mga mobile phones kita. Pero, sa kontrata is, hindi mo mabuul ang, hindi mo bala maseparar, hindi mo mabuul ang mobile, ang anda nga landline. Kinahanglan, kung may internet ka, may landline, daw package bala, Sir Jun. Kay abi ko takun kung pwede lang internet lang akun takun, ang landline hindi, para gamay bala bayad. Pero hambal nanda, hindi kuno pwede mabulag. Ti bay kita mahimo. Ti sa balay tong landline ko, may landline man ako tuod, pero wala man natun ginagamit. Kay sin-o man ang tawgan? Kay ginatawgan ko man, matawgan man lang sa landline, ang pareho naman, by the way, nga network, kay man kung magtawag ka sa iban nga network, may bayad man. May charge. Amo ra, may charge. So, amo ra to, hindi bala manami ang downside na kaamo karan. So, anyway, nagapasalamat kita sa aton nga mga pinalangga nga dya, baw ang aton gid nga pinalangga nga mayor. Although nga ang nag-ano kadya, ang nag-initiate kadya, ang nag-sponsor sa aton nga underground cabling natun nga ordinansa, si Honorable Neil Superficial, ang aton nga Sangguniang Bayan member, sa suporta ni Mayor Dennis, kag sa aton nga iban pa gid nga mga municipal officials, kag sa bag-o na nga gin-create nga mga miyembro sang executive order nga dya ang naga-create sang task force, sang Underground Utility Cabling Task Force. So, thank you very much gid kaninyo. Kabay pa nga paagi kadya, mangin manami run ang atun nga banwa, wara ti spaghetti wires. Kag sa nahambal ni Sir Jun gani, for safety man kang atun nga mga pumuluyo. Di ba, Sir Jun? Yes, ma'am. Tama. Okay. So, oras natun, 3 minutos ang nagligad. Nagligad. Ang nabilin natun sa mga alas 12. Sa udto kadasig sang aton nga mga inoras, Sir Jun. So, wala na kita sang tiyempo. Ang akon ti ginahambal nga ang SONA naton 2024, i-recap ko sa aton nga mga pinalangga. Pero, sige na lang, pamatian nyo lang aton nga balita with regards sa nagluntad nga State of the Nation Address 2024 sang aton nga pinalangga nga Presidente Ferdinand Bongbong Marcos karon sa hapon sa aton nga Ugyon Balita. Sir Jun, antes kita magpaalam sa kahanginan. So, sa mga barangay gali, no, nga nagapangayo kang mga graveling kang dalan nanda, especially dyan sa Engineering, no, kag ang iban gya man kanakun nga tours through ni Mayor. Ang suba tulad nagabaha, ang ginabul-an ta ka quarry ta. So, indi kasulud to ang atun truck kag ang loader ka province, indi maka-extract kang quarry dya sa Alimodian. So, latlatan nyo lang magmayad-mayad ang tiyempo, no? Kay para nga ma-resume natun ang ginapangayo ninyo kay Mayor. So, kag ang isa pa, na-priority namun tulad nga ang tanan nga mga nga ma-extract natun or ang quarry natun, madara natun anay sa elementary. Kay kinahanglanun gid tuya para sa makeshift rooms ang pag-gravel kang ground tuya, no? So, kabay pa nga maintindihan nyo, kag maintindihan man kang mga pumuluyo nga nagaparamati. So, thank you gid, Ma'am Zoila, no? Kag mayad nga ugto sa tanan nga nagaparamati. Okay, thank you very much, Sir Jun. May ara ka pa bala tamyawon antes kita magpaalam? Yes, ang akun kaimaw to sa office, si Juliet, ang mga BMT dyan sa dalum, ang mga sa GST, gaparamati man sanda dyan, sa engineering, electricals natun, kaina nagahapit ako to. Of course, kay Honorable Larry nga may meeting sanda to kaina sa, ano, sa Liga Hall. So far, ma'am, thank you very much and mayong aga, mayong ugto. Okay. Thank you very much, Sir Jun Faron, ang aton nga Executive Assistant 1, Jose Faron III, in charge sang aton nga Barangay Affairs. Thank you sa imo man nga mga impormasyon, dugang impormasyon nga ginhatag mo diri sa aton para man sa pagpaayo sang aton nga mga kabarangay. Kag sa nahambal ni Sir Jun gani, ang graveling naton, ibutang anay naton sa may Santa Barbara Central Elementary School, ha. Kag sa Brigada Eskwela subong, basi may mga parents kita dira nga luyag nga magbulig. O, mga alumni naton, SBCS, basi luyag nyo magbulig para sa aton nga eskwelahan, kay may nagahimo lamang sila subong sang makeshift naton nga classroom para sa pagbukas sang klase sa July 29. Kay may gina-construct ang aton nga multi-purpose building dira sa may SBCS. So, wala gid ako sang tiyempo sa ngalan sang aton nga mga pinalangga, especially sa aton nga pinalangga kag halangdon nga mayor, ang hands-on nga mayor sa banwa sa Santa Barbara, always active, daw wala nagatigulang. Maski damo sang ulubrahon, ha, ara lang siya sa gihapon, on the go siya permi. Aton nga pinalangga nga mayor, Honorable Mayor Dennis Superficial, kag subong man sa aton nga mahapos istoryahon, madali palapitan nga Vice Mayor, si Honorable Isabelo J. Maglino, kag sa mga Sangguniang Bayan members naton, kag sa ngalan sang aton pinalangga nga station manager, Ugyon Buboy Sucaldito. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa aton nga mga programa diri sa may ISFM. So, wala na gid ako sang tiyempo, mga pinalangga ko. Magasunod na ang Ugyonanay kun utupod kay Ugyon Rey Shudina. Ako gani si Ugyon Zoila Cordero para sa Radyo Opisina. Buwas, ha, magahilibati kita buwas. Upod naton ang aton nga mga katapo sang Municipal Agriculture's Office nga ginapangunahan sang aton officer in charge, Engineer Joven Sonico, sa pagdul-ong man sa aton sang update sang agrikultura diri sa may Santa Barbara. So, sa liwat magasunod na Ugyonanay kun Udto, magabilin ako sa inyo sang linyada with regards sa good vibes sa Bagong Pilipinas. Basta